lakoe. Putra teungku jituléh, meunyoe istilah awak kuliah, ipeugah penelitian. Peue tuléh, 100 tokoh berpengaruh di dunia. Jipeusapat ubena tokoh, mulai masa Nabiullah Adam hingga masa kekinian. Peue 100 tokoh berpengaruh di dunia, tokoh-tokoh nyang le pengikut, tokoh-tokoh nyang le umat, tokoh-tokoh yang disukai oleh kawan, malah disegani oleh lawan. Rupanya, pada urutan pertama dituliskan Muhammad namanya. Pakon, siateuk pula tacerita. Kedua, rupanya pula, Nabi nyang geutanyoe peringati malam nyoe, kon ék that manusia sagai seunang, geumbira dan mengagung-agungkannya. Troh bak tumbuh-tumbuhan, seunang jih keu Nabi, cinta jih keu Rasul, malah rindu kepadanya. Sebagai bukti, Mi, meunyoe neulumpah neusingoh u Madinah, na galak neuh Mi neujak u Madinah? Lôn tanyong lom mandum neuseuôt nyan jeuet keu doa neuh. Na galak neuh neujak u Madinah? Sigoe teuk na galak. Ya Allah, neupeutroh ya Allah. Nyang peunteng niet tanyoe. Walau hana péng, kadang kala peue lah na ureuëng kaya meurumpok, atawa bak takoh-takoh lueng ka meurumpok gurée moh, atawa bak tacreueh-creueh bada ka jeuet keu intan kadang pat tadoa nyan. Tadoa keuheundak Allah. Meunyoe troh neu u Madinah, meunan neutamong lam raudhah, atra raudhah meunoe Mi tatanda di jih. Hai peurtama ilée ipageue, kareuna hana mungken ureuëng jai that-that meusak-sak keunan. Beda meunyoe ambal masjid lam Masjid Nabawi mirah, meunyoe lam raudhah ijo. Meunan neutamong lam raudhah, lam raudhah na mimbar Nabi. Nyan di likot mimbar Nabi, agak toe bacut ngon mimbar Nabi, na taméh meuseujid saboh, di mana taméh teuseubut meubeda ngon taméh-taméh nyang laén. Artinya peue? Taméh Meuseujid Nabawi jai that-that, meureutoh boh, luwah that-that. Akan teutapi taméh nyan saboh meubeda ngon taméh nyang laén. Peue beda? Peurtama rayeuk, ukoran rayeuk jih beda ngon laén. Nyang keudua, hiasan dan ukirannya nyan pun beda. Ukiran laksana ôn-ôn kurma meunan. Kareuna na perbedaan kamoe tanyong. Masa nyan kamoe tanyong, "Teungku," na lôn jaweueb ureuëng nyang muphom, "Hai Teungku, pakon ilée taméh meuseujid nyan beda saboh ngon taméh-taméh nyang laén? Peue ilée na seujarah? Peue ilée na ceurita?" Geujaweueb lé ureuëng jaweueb, "Hai, uroe jih bak dasar keujadian nyoe kon taméh. Peue cit? Bak kurma. Cuma, supaya bak kurma nyoe bék gadôh seujarah. Han mungken lah bak kurma jidong seulama-lamanya meugantoe uroe, meugantoe waktu, meugantoe waktu, meugantoe keuadaan. Supaya bék gadôh seujarah bak kurma nyoe, maka dipeudong lah taméh paih teuntang bak kurma teuseubut." Teuma peue seujarah meunoe, pakriban? Tempo dilée, Rasul watée neusampaikan dakwahnya, neudong paih bak utung bak kurma nyan. Hampir selalu beliau berdiri di situ. Ka keuh, bak siuroe, kheun sahabat, "Ya Rasul, i kamoe ya Rasul han deuh meukalon droeneuh i likot." Kareuna sahabat ramé that nyang hadir. Nyang i likot han deuh ngieng, kareuna jiôh Rasul pih neudong di utung kurma. Kheun sahabat, "Ya Rasul, kamoe hana deuh meukalon droeneuh ya Rasul nyang jiôh." Man pakriban lagée, "Kamoe peugah mimbar ya Rasul." Watée neusampaikan dakwah, neuék ateueh mimbar. Meuteue lagée nyoe, ka deuh kamoe ngieng nyang i likot. Meunan, nyoe, ka keuh, beudôh sahabat peugöt lah mimbar. Ka lheueh neupeugöt mimbar, esoknya Rasul watée neusampaikan dakwahnya, meuneuék teuk di ateueh mimbar. Teungoh-teungoh neusampaikan dakwah lé Rasul, maka ngon tiba-tiba teuka lah ureuëng klik lam kawan, suara lah ureuëng mau lam kawan. Ka deuh neudeungoe ureuëng klik. On, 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 ureuëng klik. On, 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 ureuëng klik. Hai ureuëng Arab klik, cit lagée nyan iklik. Keu lagée geutanyoe klik asai ka tahiah laju. Ka keuh meumeungieng-ngieng teuk sampéng, hai. Soe klik nyoe ilée dih? Nyang wie nyang wie, nyang unun nyang unun ka hana meusoe klik. Ban neupaleng lé Rasul u likot bak kurma teungoh jimau. Kemudian Rasul menanyakan, "Hai bak kurma, pakon taklik, pakon tamau?" Ngon keuheundak Allah, bak kurma pun berbicara. Peue jaweueb lé bak kurma, "Ya Rasulullah, pakon han kamoe klik, pakon han kamoe mau? Uroe nyoe cukup seudeh teurasa, deurita troh teuka. Dilée baroesa kon, ya Rasul, seulalu neudong bak utôm kamoe. Óh teupéh tuboh droeneuh ngon tuboh kamoe leupie teurasa, ya Rasulullah. Tapi uroe nyoe droeneuh hana neudong lé bak utôm kamoe, ka neuék di ateueh mimbar. Pakon han neuweueh ngon kamoe seudeh, ya Rasul?" Neujaweueb lé Rasul, "Hai bak kurma, nyoe keuinginan sahabat, kon keuinginan lôn." Barô seungab bak kurma. Meunyoe meunan, Rasul neutanyong bak kurma, bak kurma meujaweueb, nyan teumasok mukjizat Nabi. Sabab Nabi jai that mukjizat mi. Antara laén jameun lam seujarah ureuëng tuha tanyoe peugah teuplah buleuen di langét, jitreun u bumoe, mukjizatnya. Toh lom mukjizat Nabi pernah dalam sebuah peperangan. Sahabat dum ka abéh grah, ié hana lé. Beudôh sahabat jak kheun bak Rasul, "Ya Rasul, teuntra-teuntra geutanyoe ka abéh grah, ié hana lé, prang gohlom reuda, pakiban cara?" Nyang na ember kosong. Neubeudôh Rasul neuculok lah jaroe lam ember, jiteubiet ié peunoh ember, mukjizat. Toh lom mukjizat Nabi, antara laén ié babah neujeuet keu ubat. Tempo dulu lam seujarah hijrah Nabi dari Makkah u Madinah, tamong lam Guha Tsur, ibeudôh ulée catok jaroe Abu Bakar. Bisa troh teuka sakét teurasa, Abu Bakar neumoe. Neutanyong lé Rasul, "Hai Abu Bakar, pakon neumoe?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Bisa that sakét teurasa, ya Rasul, lôn icöh lé uleue." Neucok ié babah Nabi, blum neuboh, puléh bisa, gadôh sakét teurasa, ié babah Nabi, ié babah tanyoe. Cit tatéh sigoe-goe sapoe meuseue. Peulom sabab binéh jalan lagée nyoe, aneuk muda bapeueng honda, geurubu meupok meugulé-gulé meuseue ka mirah muka-muka. Keujadian pih beungoh, sigohlom suboh. Itanyoe tabeudôh. Abah gohlom tarhah. Tatajok laju pat ka sakét, ka sakét, that-that bak muka, tacok ju, brum, tarahom. Meunyo han pansan jih. Ié babah Nabi, itu mukjizat. Meunyo meunan, tumbuh-tumbuhan saja cinta dan rindu kepadanya dengan keagungannya, pakiban agung, siat teuk pula tacerita. Rupanya pula, Nabi nyang geutanyoe peringati malam nyoe nyang di mana siat teuk tacerita akan uswatun hasanahnya, bukan hanya makhluk memuji-mujinya, Khalek, Allah, Tuhan neupujoe Nabi. Tuhan neupujoe. Tuhan maha sempurna. Teuntée watée neupujoe, ka pasti kepada orang yang begitu sempurna akan akhlak dan kebaikannya. Sabab meunoe dijih, meunyoe manusia pujoe manusia biasa mi. Kan sering pi geutanyoe pujoe-pujoe mi, kan sering. Sering pulom kadang seupôt ngon ka lheueh tamanoe, bajée ka lheueh tasôk, beudak ka na bak muka, kencu ka na bak bibi. Ikheun lé ngon taalah, hai kak lumpah tari neuseupôt nyoe, hah? Pulom ureueng inong teungku tatem kheun tari ureueng inong daripada tabi sikaméng gét tapujoe. Maka jeuet seupôt sigaga neupujoe, alah hai mai seupôt nyoe lumpah tari teuhoh, nyan meunan geudeungoe kata-kata tari ukuran seunang, abéh seunang ukuran seunang, kumang bak hidong gubé puap. Maka bék neuhina-hina neupujoe ureueng inong di tanyoe beukém tapujoe-pujoe. Pertanyaannya, peu kheueh Allah na neupujoe? Akan tetapi Muhammad Rasul Mustafa, Allah memujinya. Pat neupujoe? Dalam Al-Quran pula tersebut kalamnya yang mulia. Peue neukheun lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Keubiet-keubiet bak diri Rasulullah na suri tauladan nyang gét. Ingin selamat di dunia, ikuti petunjuknya. Ingin bahagia di akhirat, ikuti akan sunnahnya. Di mana padanya banyak uswatun hasanahnya. Di mana neuutuskan Nabi rahmatan lil alamin, komplit dalam segala hal. Apapun yang kita kerjakan di dunia ini, yang sifatnya kebaikan dan kebaikan, mandum na contoh teladan bak Nabi, komplit. Neuutuskannya Rasul pula neujak ba geutanyoe beutroh bak tujuan udeb. Bék tanyoe udeb na tujuan hana troh. Maka lôn tanyong mi bak droeneuh, tujuan udeb geutanyoe peue? Neuseuôt habéh tinggi-tinggi lôn. Peue tujuan udeb tanyoe? Maté. Adak hana tujuan pih maté tu. Peue tujuan udeb tanyoe? Seulalu bak doa geutanyoe baca. Biasa jih doa nyan bak ujong tanyoe takheun sabe. Peue takheun? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Na tom neukheun-kheun doa nyan mi? Na tom neukheun-kheun? Meutuwah that mubahgia. Peue arti nyan tujuan udeb tanyoe? Peue arti? Ya Allah, neubi ya Allah kamoe lam donya beubahgia. Ya Allah, memang lam donya nyoe hana treb kamoe udeb, siat dan seumeuntara. Akan teutapi, nikmat Droen nyang seulalu neupeutreun, rahmat Droen nyang seulalu neupeutimoh, nikmat rahmat Droen nyang seulalu neupeulahé. Neubi, ya Allah, lam donya nyoe kamoe beubahgia, beujiôh daripada mala bahaya, beujiôh daripada seungsara. Nyan kheueh tujuan udeb, artinya tujuan udeb geutanyoe lam donya beubahgia, ka saboh. Wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, donya seumeuntara, akhirat kekal baka. Ka neubi bahagia kamoe lam donya, bék putôh ôn han. Di akhirat beubahgia kamoe, ya Allah, beumeundapatkan ridha, meundapatkan akan syeuruga-Mu. Meunyoe meunan tujuan udeb lam keudua, di akhirat tanyoe bahagia. Lam donya tujuan udeb jangka pendek tanyoe beubahgia. Esoknya di akhirat nyang tujuan jangka panjang pun geutanyoe beubahgia. Pakriban cara beutroh dua boh bahagia nyan? Lam donya beubahgia, akhirat beubahgia, bandua nyan beugeutanyoe dapati. Pakriban lagée? Tanyoe geuyue ikuti Nabi. Ikot Rasul. Karena ketika berpaling daripada buetnya Nabi, hana taikot sifat dan sikapnya Rasul, baik kita pemimpin dan sebagainya, han troh kebahagiaan dan han troh bantah hajat dan cita-cita. Apalagi nyang geutanyoe peubuet nyoe mi cit na tujuan teudum. Contoh meuseue, itanyoe ka wasa lah rayeuk, ureuëng agam ka masa dewasa, ureuëng inong pun ka masa dewasa, ka teuntée meurumoh tangga, geumeunikah lah bak ujong ceurita. Ka geumeurumoh tangga. Tujuan meurumoh tangga peue? Supaya bahagia. Teuma sidum na lé ureuëng uroe nyoe dum hana troh bak tujuan. Lheueh geumeurumoh tangga kon bahagia, justru deurita. Lheueh geumeurumoh tangga kon bahagia, justru ceulaka. Sigohlom geumeukawen uroe jih watée hi tuboh geuseuhat tumbon keudeh. Lheueh geumeukawen ka pijuet ruwet. Sigohlom geumeukawen uroe jih óh taeu ceudah ceuria geuh keudeh. Lheueh geumeukawen meugeukhem hai lé. Pakon Teungku, kadang hana lé bahagia, keujeuet hana geuikot Nabi geumeurumoh tangga. Dumnoe ka treb tameurumoh tangga, tidak pernah pun kita membaca akan sirah nabawiyah, pakriban sikapnya Rasul berumah tangga. Dumnoe ka treb meurumoh tangga, kadang meubak dakwah hana tem jak, pakriban contoh sifeuet Nabi neumeurumoh tangga. Tanyoe ureuëng agam hana ka tacok contoh teuladan bak Rasul. Tanyoe ureuëng inong kadang kala hana tacok contoh teuladan bak Aisyah. Nyoe kheueh masalah, nyoe kheueh seubab nyang ureuëng sabe paké, sabe karu ngon sabe dawa. Kon faktor ekonomi. Na nyang peugah peue han karu Teungku, ekonomi tan sapeue hana. Sabe lam hana beutôi. Peue sabe hana beutôi, uroe nyoe péng meusisen tan. Jangankan taneuk bloe AC tan péng, peungon bloe kipah angén. Jangankan taneuk bloe Honda tan sen, peungon bloe idangén. Breueh meusikai tan lam tem. Kemudian di rumoh bak bintéh, laju itamong angén. Hai tapike ulée teureuneng. Sabe maneumiet jimuneng. Di dara pih lakée BH pih jih nyang warna kuneng. Maneumiet siat mangen. Hai tapike maka karu. Oh kon. Sabab meunoe, Rasul sendiri bukan orang kaya di dalam hartanya. Pakon meunan tapeugah, bak contoh tangieng. Rumoh Nabi mi, rumoh pernah ulôn tuan kalon bak gamba nyang jigamba lé awak Arab, mungkin awak nyan jibaca sejarah. Watée lôn kalon bak gamba nyang digambar tersebut, rumoh Nabi nyoe keu ubé nong rayeuk, nyoe ubé, peue kheun ubé, ubé miet nyoe rayeuk nyoe, ubé tenda nyoe. Ubong dari peuleupah kurma. Alas pula demikian. Dalam rumoh yang sederhana, dengan ekonomi pula yang biasa, jiteubiet dari lisannya yang mulia. Peue neukheun lé Rasul, "Baiti jannati." Rumah tanggaku syurga bagiku. Udeb lam rumoh tangga peunoh deungon bahagia, keudamaian dan kasih sayang. Pakon Teungku, óh tabaca seujarah, rupanya Nabi sidroe ureuëng agam nyang hatinya tawadhu. Peue até tawadhu? Até rendah diri. Dia berbicara penuh dengan kelembutan, menatap penuh dengan kasih sayang Nabi. Lam rumoh tangga hantom seumeudeuet, hantom meucareuet. Peurumoh jika salah hana geupeusalah, justru geupeumeuáh. Maka jeuet tacok cuntoh. Lam saboh cuntoh sifeuet Nabi ngon sifeuet Aisyah. Peue cuntoh meunoe? Pernah bak simalam Rasul mi neujak dakwah ataupun ilée neujak seumeubeuet. Ka keuh jula malam neuwoe. Watée jula malam neuwoe troh rumoh ban neukalon rumoh, ngon ka teutoe pintoe, lampu kaleuen, istilah bahasa jinoe. Neubeudôh Nabi neupeutoe bak pintoe, neutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb saleuem di dalam. Neutok-tok kali keudua. "Assalamualaikum." Nyang neukalon sifeuet Nabi mi, asai neuwoe, neutok-tok pintoe, neubi saleuem. Ka lagée sifeuet geutanyoe meujan-jan, kôm tan saleuem han meucocok ka ulée lé lam kama. Nabi geubi saleuem, hana ureuëng jaweueb saleuem, neucok ridak kon, neuleueng i luwa, inan Nabi neuéh ikeue pintoe. Ban jaga Aisyah jula malam, ban neutiek jaroe lé Aisyah, blum neutiek u sampéng. Ka hana Rasul, preuek teukeujot. Sabab dilée baroe kon, óh neutiek jaroe, blum neutiek u sampéng, rhot jaroe ateueh dada Nabi. Lupie keudeh tuboh Aisyah. Ka lagée rhot jaroe teuh lakoe geutanyoe sang tateumé tarek. Blum, blum geutarek, han geuteumé tarek, lagée rhot teumusém tamu'uah jajan. Hana teupeue pih ka geupeuet lagée Pak Polsek peugah meunoe, kadang sabu ka geuab, han seuuem dada geuh. Poka keuh ban geutiek jaroe sampéng hana Nabi, kri geumaw. Neubeudôh Aisyah, neubuka pintoe neujak seutôt, ban neuteubiet Aisyah, ban neukalon Nabi ka neuéh ikeue pintoe, kri geumaw. Sehingga neukheun Aisyah, "Ya Rasulullah, pakon inoe neuéh seudeh that-that lom, neueu leupie lagée nyoe teurasa? Pakon meunoe, ya Rasul? Keu jeuet hana neutamong u dalam?" Jaweueb lé Nabi, "Aisyah, meunoe teuh lôn woe jula bacut. Lôn neuk tamong u dalam pintoe meutôb, man pakon hana neutok-tok pintoe?" "Na lôn tok-tok, hana ureuëng buka, ka neutok-tok beutiga." Hana tok-tok beutiga. Pakon? Sabab meunyoe tatok-tok tiga, teuntée ureuëng teungeut akan jaga. Tok-tok bacut meunyoe ureuëng teungeut han jaga, arti jih peue? Meunyoe ureuëng jaga, berarti bacut tatok-tok jak buka laju. Peue inan filosofi nyang tateumé? Rasul begitu sayang keu peurumoh geuh. Beungoh ngon cukôp hék buet jaga aneuk, jaga rumoh. Malam waktunya istirahat. Tabeudôh geutanyoe jula-jula malam tawoe, ureuëng inong barô siat teungeut ngon aneuk miet nyang geujaga. Tabeudôh jula-jula malam tawoe, ka jaga ureuëng inong, pajan teungeut geuh lom? Ulom tawoe poh 2, poh 3 malam, poh 4 malam troh tawoe. Nyan pih kon lagée Nabi woe. Nabi geuwoe, geuwoe dakwah, geuwoe seumeubeuet, geutanyoe woe nonton bola. Hayeue that bola, soe meu'en, awak Barca ngon Barcelona. Habéh lagak bola nyan. Poh 4. Beudôh woe u rumoh neueu tanyoe, ka han troh keunan. Peudahai meunyoe troh keunan taseumiké, bahagia. Tapi han troh, kadang tapeutroh heuet droe. Péh batée bak jambo jaga, duek saboh glah kupi, peugah haba poh 12 woe. Pakon han tawoe ju bagah-bagah, poh 10 ka na u rumoh. Taéh ju beusapa-sapa ju inan ngon peurumoh, meupeurumoh droe kon peurumoh gob. Ka tajaga aneuk-aneuk meunyoe iklik saban, awai taistirahat, beungoh awai tabeudôh, éh tageurija, kan göt. Nyoe hana, peutroh heuet. Poh 2, poh 3 teungku, lôn rata malam lôn jak, poh 3 malam mantong ureuëng bak keuda kupi. Nyang baroesa beureunuon nyan peue kafe Horas nyan, bak kupi espresso. Umu geuh 75 ka, mantong espresso. Geuduek, kan geujak woe geujak meuratéb-ratéb. Nyoe masalah, tawoe teuh tanyoe jula malam poh 4, éh teungeut lé ureuëng inong. Pane teungeut gohlom ka troh tawoe tanyoe, pane teungeut gohlom ureuëng inong. Meunyoe awai teungeut tanyoe pih gohlom teuntée gobnyan teungeut. Sabab na model ureuëng agam meunan geupet mata, teuhah ju idong, groh, iteubiet nafah. Meunan geupet, gengkong lam glé keunan. Tapi kan salah su nafah, bèk enteuk droeneuh, enteuk malam nyan su nafah, neucok ija brôk, kadang sumpai lam babah, salah deungoe dakwah. Meulôn pih meujan-jan teulheueh ija teubiet nafah aku. Pat tatu'oh buet watèe uroe tanyoe peue ngena ta'am. Nyang lôn peugah peue, nyoe hana tajaga. Ulang bak seujarah, nyang neueu kiban Nabi sifeuet geuh uroe agam. Boka, neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, meunyoe meunan neupeumeu'ah lôn." Peue geujaweueb lé Rasul, "Aisyah, hana salah gata, lôn tapeumeu'ah." Neukheun lôn, ban dua-dua lakèe meu'ah, soe salah? Lam rumoh tangga teujadi na satu masalah nyang taanggap nyan jeuet keu masalah. Dua-duanya minta maaf, soe salah? Ya bandua lah beutôi. Itanyoe bandua tapeusalah, soe beutôi? Di ureueng agam peugah salah ureueng inong, di ureueng inong peugah salah ureueng agam. Nyang beutôi soe? Ci bandua aju salah. Karena saling menyalahkan. Nyoe keuh sifeuet tanyoe hana tawadhu. Kadangkala tanyoe ureueng agam, jangankan jak peugah salah lé ureueng inong, jikritik marah. Tanyoe ureueng inong, jangankan geujak peugah salah lé ureueng agam, geukritik, beungèh teuh. Toh cuntoh geukritik, beudôh ureueng agam geukheun, "Hai mai, meunurot lôn kalon sang-sang itanyoe nyoe hi sagai hana péng, péng na lagèe péng tan. 50 ribèe lôn jok péng siuroe, 70 tapeuhabéh, 20 ka jeuet keu utang. Hôi lé taba péng. Beuhemat bacut tabeulanja. Bèk ubena jilbab peue nyang troh nyan laju tasok. Keumeukoh galom ka tangsor." Inoe ka macam dum Teungku, keumeukoh galom, abéh na peunoh pingan di rumoh. Tanyoe teuingat lé ureueng agam jakeuet hana teumé boh sang kabéh keu ansoran ureueng inong. Trok bak seupre jilbab, jilbab peue teubiet, jilbab peue, jilbab Paris, Paris na bak ulèe, jilbab Inggris trok bak Jerman geusok. Hai pike nyan. Kheun lé ureueng agam, "Hai mai tahemat bacut tabeulanja, bèk lah lagèe nyan boros, tamagun beuceuet teubacut. Lôn puwoe eungkôt sikilo beusép keu seupôt, bèk sigoe laju tatagun hai tapajoh." Peue geujaweueb lé ureueng inong, "Singoh neumagun di droeneuh." Nyan cukôp hék Teungku taboh toe nyan. Meuseu kheun ureueng inong bak ureueng agam, gok-gok geupeugah, "Abu jih." "Na lôn." "Meunurot lôn kalon lagèe hi hana tinggai péng geutanyoe, idroeneuh neumeukat. Meusaôn bapeuen hanjeuet tagantoe pakriban lagèe bak lôn punyueng-punyueng sang gadôh neupeu-utang sabé neumeukat. Bèk neupeu-utang-utang uroe nyoe dum ureueng mutang hai tem bayeue." Peue geujaweueb lé ureueng agam, "Meunyoe lagèe nyan singoh tameukat gata." Han tateurimong kritik. Ureueng han teurimong kritik nyan han meumbangon. Meuseu ka roh takritik atra geuh, peue takheun, "Hai kak, ék mata neusampoh." Peue geujaweueb geuh nyan, "Man ék idong kah?" Hai tapike Teungku nyan. Takheun lom, "Hai kak, neusampoh nyan, ék punyueng, ék igoe kah?" Hai tapike. "Hai kak, aneuk neumuwot-wot, aneuk droe keunan kapike." Nyoe keuh masalah. Maka contoh teuladan neubangun oleh Rasul yang begitu gét, begitu indah. Meunyoe lôn cerita nyan panyang mi, ka saboh ilée, takoh ôn han. Kemudian, ka tameurumoh tangga, bak ujong meurumoh tangga punya tujuan, harapan geutanyoe, peue tujuan aneuk, beuna aneuk. Peue tujuan aneuk nyan, peusambong seujarah keuhidupan. Peue tujuan bak aneuk supaya geutanyoe bahagia. Singoh tanyoe ka tuha nyang peupanyang jaroe geutanyoe, arti jih seunambong jaroe geutanyoe aneuk. Ijaga jih hiroe, isatoh tanyoe ka tuha. Oh, keutika geutanyoe tiada, aneuklah nyang akan mengiringkan doa. Tapi hati-hati. Uroe nyoe aneuk na dua, meunyoe kon kawan, lawan. Sabab tujuan na aneuk geutanyoe bahagia, nyan tujuan. Tapi beutalée beutapa le uroe nyoe ureueng na aneuk bak ujong aneuk nyan kon bahagia, justru seungsara. Jipeuseungsara lé aneuk, jipeumalée, jipeuayeb, jidhot, jicarot. Pakon? Dum hana troh bak tujuan dum uroe nyoe ureueng manök. Kon jeuet keu kawan, justru jeuet keu lawan. Mungken tanyoe hana taikuti Nabi bak mendidik aneuk. Ka tamanök, ka keuna aju keudeh. Tameujeuet-jeuet rayeuk, jeuet rayeuk keudroe lagée meunan lagée aneuk manök. Padahai meunyoe tacok contoh Nabi kiban neudidik aneuk, pertama, beliau mendidiknya dengan kasih sayang, mak. Aneuk di Nabi ngon cukôp sayang keu aneuk geuh, jangankan aneuk droe, aneuk-aneuk gob sayang. Keujeuet Nabi cukôp sayang keu aneuk miet. Meurumpok aneuk miet geusuet ulée, ya. Pulang meurumpok aneuk yatim, bék peugah, mak. Meubrab rhoi mata Nabi. Nyoe lagée geukalon meunoe, meubrab rhoi mata. Teuingat dan teubayang. Maka ulôn tuan, lôn peugét program bak dayah ulôn tuan. Di daerah Prokheun, nyoe ulôn tuan tinggai di dayah Bayu, bak Walid, Nahdlatul Ulum. Teumasok juga lôn bantu dayah Teungku Mulyadi geutanyoe nyang peuceuramah, teumasok ka na dayah, dayah Abu droe lôn. Teumasok dayah kamoe saban-saban, kamoe nyang agam padum droe. Lôn peugét program putra. Lôn peugah program santuni aneuk yatim, sifatnya ayah sebut, ayah angkat. Uroe nyoe na Yayasan Tetesan Zamzam, Bang Zamroni nyang membantu. Peue teuma geupeugah lé gobnyan, geumita ayah asuh. Peue ayah asuh meuseujih na lam gampông nyoe ureuëng kaya. Geupeutoe bak ureuëng nyan. Ai, meunurot kamoe kalon, droeneuh lagée sang-sang na keuleubehan neubi po. Aneuk neuh lhée, tapi neutamah saboh teuk uroe nyoe jeuet. Aneuk peue? Aneuk yatim. Ka jeuet keu peuet. Yakin peucayalah, aneuk droe teuh nyan gohlom teuntée kadang jeuet keu kawan, kadang jeuet keu lawan. Tapi aneuk yatim nyoe ka pasti tanyoe bahagia. Rasul neukheun, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha." Uroe nyoe tujoh droe ka bak ulôn tuan, ka tujoh droe ureuëng tua asuh. Baroesa na di kandang sidroe geupeugah bak lôn, "Teungku, lôn meuheuet that Teungku, lôn neuk bina aneuk meutuwah nyan Teungku." Gét. Neumita keu droe aneuk yatim nyang beutôi-beutôi putôh pih jeuet neuba bak kamoe, atawa neujok bak kamoe, kamoe nyang mita. Meupeuleumah ikeue droeneuh, Teungku, nyoe pat aneuk droeneuh nyang meutuwah meubahagia, uroe nyoe takeubah bak dayah neubi biaya peurbuleuen meunurot keubutuhan. Nyoe masalah. Maka Nabi geudidik aneuk ngon kasih sayang ka saboh. Nyang keudua, neudidik aneuk ngon jujur. Maka Nabi cukôp jujur aneuk geuh. Itanyoe, jangankan ka rayeuk, kadangkala ubit ka hana lé jujur. Mantong ubit, barô SD, ka jiteupeue peungeut-peungeut tanyoe. Lé cok péng ka jipeugah tajok. Lé tajok péng ka tapeugah hai peugah hana tajok. Pakon Teungku? Hana tacok contoh bak Nabi, tadidik jih kadang hana jujur. Ubit dikon ka tapeurunoe sulet. Dah contoh. Kayém biasa lam rumoh tangga tanyoe mi, neu contoh taanggab biasa, padahai ka luar biasa. Biasa jih tanyoe ureuëng inong meuseupôt ka lheueh tasôk bajée, beudak ka na bak muka, kencu ka na bak bibi. Ikalon lé aneuk teuh barô iplueng-plueng ya ubit. Ikheun, "Mak, ilong kujak, ilong kujak, ilong kujak u keudè beureunon." Peue ka jeuet lé mai, padahai keuneuk jak u keudè, geutah-geutah, tah-tah ka na lam geunapiet. Peue geukheun, "Hai! Ilong hana keuneuk jak u keudè, keuneuk jak bak ureuëng maté, kajak!" Neujak bak ureuëng maté. Nyoe meunyoe kajak bak ureuëng maté singoh, kah-kah tanom lam ureuëng maté keunan. Na ya ka, neujak bak ureuëng maté mak nyoe. Oh, han ilong. Beudôh geuduek teuh honda lakoe geuh cukôp seunang geuh ka lheueh geupeungeut aneuk geuh u keudè lheueh geuh. Troh u keudè geubloe bajée, geubloe jilbab, geubloe kuweh geupuwoe, ingieng teuh lé aneuk miet, nyoe sang han mungken. Masa bak ureuëng maté na bagi-bagi bajée, han mungken. Keucuali partai lawét nyoe na bagi bajée, nyoe pih ka musém partai nyoe, han mungken. Itanyong lé aneuk, "Mak, pane kuweh?" "Atra lôn bloe keudè, ka sulet." Nyan preh ipeungeut droeneuh. Contoh tanyoe ureuëng agam ka kayém, ka tacok honda tagang, hu, hu, ijak aneuk miet, ima ju bak punggong honda, "Ayah, ilong kujak, ilong kujak, ilong kujak u keudè." Peue geujaweueb lé ayah, "Ka neujak u keudè nyoe." "Oh, jeuet hana peue-peue ayah ba." "Man, bèk bilai kaét honda." Ka tamong u rumoh ka pakai mamak tajak sigoe. Meunan ayah nyoe, nyoe. Itamong ngon jih u rumoh, meunan jih itamong u rumoh, hu, tagah. Ya, na peue peugah Teungku singoh, bak seutang honda imat. Maksud jih meungai luweue cawat nyan, maksud ngon bajée imat idong inan imat bak seutang honda. Bèk kajak, kajak manoe, kasok bajée barô nyang ayah ba. Han kumanoe. Barô kutamong u rumoh, neuplueng droe, kujak ilong. Nyoe hana jujur tanyoe Teungku. Ureuëng Arab jujur. Nyang keudua, awak Arab lôn kalon cara mendidik aneuk, watée jipeugah haba ngon aneuk miet lagée peugah haba ngon ureuëng chik. Meuseu, tapeugah haba ngon Pak Kapolsek kiban. Ngon aneuk miet lagée nyan cara peugah haba. Peue nyang itanyong seuôt. Itanyong kon, aneuk miet tapeuéléh. Peue nyang itanyong meujan-jan cit beungéh teuh. Meuseu rhot ikheun lam gampông, meuseu inoe na khanduri, na pesta, rhot itanyong bak lé aneuk bak tanyoe, aneuk miet meuteubeuet. "Mak, lôn kalon ramé-ramé. Peue ilée nyan mak ureuëng meukawen nyoe?" Peue geujaweueb lé mai, "Man peue urusan kah? Keuneuk arah pingan nikah?" "Kawén, kawén, manyak-manyak tapiléh boh sidom keudeh." Mudah teuh. Peugah haba seucara dewasa. Nyang keudua, peue nyang itanyong seuôt. Hanjeuet hana seuôt. Peugah haba lagée na. Itanyong kon, meunyoe hana miet tapeugah haba, teuh luwa lang meuji meu-ok-ok teuh watée rayeuk. Peugah haba teuh peue tapeujah nyak. Uku meutuah tata nalong uku, gata munyih, munyih, munyih hana tateupeue ka daha aju. Aneuk miet sampoe rayeuk bangai, peugah haba lagée na. Peue nyang itanyong seuôt. Itanyong na meujan-jan beungéh teuh. Ilôn peureunah lôn kalon meunoe, lôn woe Banda Aceh sigoe lôn ék moto bos. Na aneuk miet teungku ubit that barô beujeuet peugah haba, meuteumanyong teuh bak ayah hai. Peue kheun, "Ayah, nyan peue atra ayah?" Ayah teungoh teuga-teuga HP, geujaweueb, "Nyan moto." Lheueh nyan ka idong moto, ureuëng treun, itanyong lé aneuk, "Yah, nyan ho geujak ureuëng nyan?" Ka geutreun. Man geutamong keunan ureuëng nyang meubloe bak keudè. Man geutamong lam keudè, nyan teungoh-teungoh HP, peue geujaweueb, "Geujak tu'ék." Man nyan ka ramé-ramé ju geutreun geutamong lam keudè geuh peubuet, mandum geujak tu'ék. Lheueh ka geuteubiet geuteujiek bungkôh lam keureutah. Itanyong lé aneuk, "Yah, nyan ka geutijik bungkôh lagak putra lam keureutah?" Geujok lé yah, "Ék." Rab kubeudôh pam kutampa yah droe ku. Anjie meunan. Ka saboh. Maka di Arab mi, aneuk miet cukup jujur, itu pertama. Lôn kalon. Yang kedua, cukup dewasa. Peue dewasa? Meunoe. Pernah ulôn tuan poh 3 malam, beurangkat jak cok mikat di Meukah, jak cok mikat. Poh 3 malam Teungku, tapike sepi bacut. Troh keudeh kon, sunat sigohlom cok mikat nyan sunat jih kan manoe dilée, tamanoe. Awak Arab kon ubé noe aneuk miet, ubit lom. Iseumanoe poh 3 malam. Lheueh seumanoe poh 3 jipakèk bajèe ihram, jipeuduek ateueh ko, jipeuék moto, yeho poh 3 malam ikeue Ka'bah jak peutawaf. Meujiklik han. Oh, malam kadang Teungku leupie uroe. Cot uroe timang. Nyang ipeujak bak tanoh ipeujak, nyang ateueh ko ateueh ko. Han meujiklik meujimoe, nyan dum di gob dalam mendidik. Ka, dua di Nabi. Kasih sayang, jujur. Nyang keulhèe, tauhid. Nyoe keuh dilée awai phon. Ileumèe tauhid kheun ureueng awai. Ileumèe tauhid sak lam jantong. Cok ija krong u dayah teuka. Nyoe keuh mi nyang lôn neuk peugah malam nyoe, nyang lôn neuk pakat ngon droeneuh teuk. Nyoe aneuk geutanyoe, nyoe reutak, tauhid neupeutamong bak ilée peue laén. Sak lam jantong. Karena hati-hati ketika atra nyan hana. Dan dikhawatirkan meunyoe lôn boh cuntoh aneuk uroe nyoe mi, beureuséh laksana boh manok. Boh manok nyan taplah, tacok boh kuneng boh lam tanca. Óh taboh lam tanca meutaba teuk dua keumungkinan. Meunyoe hana rhot boh manok nyan seulamat. Andai kata rhot, anco. Meunyoe anco, hana lé masa depan. Nyoe masalah deungon aneuk. Maka geukheun lé ureueng awai jameun, aneuk bèk tapeulaneuk, cucoe bèk tapeubeulacan, bèk watèe ubeut jeuet keu aneuk, watèe rayeuk ka jeuet keu lawan. Nyoe masalah uroe nyoe. Meunyoe lôn boh cuntoh laén lom aneuk uroe nyoe mi peureséh ie aqua nyoe. Nyang droeneuh tarek aneuk nyoe beujeuet keu droe, beujeuet keu generasi tanyoe, cinta agama, cinta Islam, cinta Nabi, cinta umi, cinta syedara. Tatarek keunoe aneuk geutanyoe. Di gob uroe nyoe teungoh jirupah-rupah generasi tanyoe. Teungoh jireubot-reubot generasi tanyoe. Bèk cinta keu agama, beureuloh, Islam beureulée. Nyoe teungoh jireubot, sidum na nyang ka ék ireubot. Jak siat bak kafe uroe nyoe. Meuploh, meureutoh generasi Aceh. Bak kafe-kafe sampoe poh 2, poh 3 malam ka ék ireubot lé gob. Banda Aceh baroesa mi lôn kalon, bak warong internet peunoh reutak-reutak nyoe, atra gob ka ireubot. Makanya hati-hati, uroe nyoe Islam teungoh jiprang. Geundang prang ka ipèh lé kafe. Ka ipèh geundang prang, nyoe tanyoe teungoh iprang. Sebagai bukti, thon 2013 baroesa, kamoe dai-dai Aceh Utara na meuduek rapat bak Dinas Syariat Islam. Ketika nyan mengundang salah sidroe mantan pendeta. Kamoe peugah rapat dari Dinas Syariat Islam bak aula Pak Ulis ketika nyan thon 2013. Mengundang salah sidroe mantan pendeta. Kheun geuh nyan, pendeta nyan, "Ai, nyoe kamoe bit hai beuh kepada dai-dai. Kamoe sampaikan beuh kepada tokoh-tokoh, di mana uroe nyoe Islam teungoh jiprang, Aceh teungoh jiprang, generasi teungoh jilhoh, kafe ka jipèh geundang prang." Ka jimulai-mulai jinoe. Neukalon siat, di Jakarta pakriban uroe nyoe ulama-ulama ka icaci, ulama-ulama ka jineuk drop daerah Jawakarta. Nyoe hana puléh tapungkiri. Walau uroe nyoe Teungku tasadar ataupun hana, memang le tanyoe Islam mayoritas, minoritas gob. Tapi mungken kondisi Islam mulai nyoe lagée nyoe uroe nyoe ka troh lagée kheun Nabi jameun. Peue neukheun lé Nabi? Pernah siuroe sahabat neutanyong bak Rasul, "Ya Rasul," kheun Rasul bak sahabat, "Sahabat, nanti gata akan dikepung dari segala penjuru. Yang timur pada menghantam, yang utara pada mengancam, yang selatan pada menginjak, yang barat pun pada menyeluruh." Sahabat neutanyong, "Amin qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah? Peu kheueh kamoe dit masa nyan?" Neujaweueb lé Rasul, "Hana, le gata. Bal antum ghusaun ka ghusain saghir. Akan tetapi keadaan kamu laksana buih di lautan. Buih itu sangat banyak ketika dihantam oleh gelombang. Buih itu muncul, buih nyan le." Nyoe kondisi umat Islam uroe nyoe. Dumnoe jai, dumnoe ramé neukalon siat. Islam teuh dihina, nyata-nyata Majelis Ulama Indonesia geukheun nyan si Ahok Islam ka jihina. Uroe nyoe hana drop, ka sikureueng goe sidang, hana muphom sidang piléh. Nyoe masalah, golom kasus laén. Gohlom jak ibeudôh tokoh Syiah, nyata-nyata ikheun dayah hana payah lé ka jeuet tôb. Nyoe masalah rayeuk. Rupanya lam jiwa ureuëng Islam sudah ditanamkan jiwa sekuler, taakui ataupun tidak. Nyoe uroe nyoe masalah rayeuk. Maka kheun mantong peundeta nyan, "Uroe nyoe tanyoe teungoh iprang. Kamoe tanyong, ngon peue iprang? Peue ngon seunjata, ngon beudé? Oh kon. Sabab ureuëng Aceh hana peue pakai muprang ngon beudé, hana peue pakai muprang ngon seunjata, sampoe singoh han talo prang." Han talo prang, nyoe Pak Polsek. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe hana peue pakai muprang sampoe lusa han talo prang. Nyang baroesa nyoe ka hana talo lom prang, man tapakat damé keudeh bék karu bék paké ngon sabe syedara ka meunan mi. Nyoe, maka na Pak Polsek sajan geutanyoe, nyoe ka indah ka damai, tajaga keudamaian nyoe. Nyang lôn peugah peue ureuëng Aceh han talo prang. Na ureuëng kheun pane talo baroesa teungku saban-saban na beudé sama saban na seunjata. Man uroe jih lom. Masa Belanda jameun, putra na modal ureuëng Aceh, hanya bambu runcing, paleng teuga sikin, peudeueng saboh dua, tapi talo Belanda. Seucara adat cit hana pat dong tanyoe ureuëng Aceh, jikirém Belanda watée nyan meureutoh, meuribée kirém Belanda u Aceh. Jai that-that, malah Belanda jiba meuriam, raya-raya that-that meuriam, raya meuriam nyan iba ngon meuriam beulina. Tapi han talo ureuëng Aceh teungku. Sampoe Belanda payah plueng di Aceh. Lheueh pula naleueng daerah lôn hai teumé koh naleueng Belanda tinggai. Itakeungon lheueh pula terong hai teumé pajoh terong Belanda. Jepang, hayeue that Jepang. Jai that-that troh Jepang. Talo ngon ureuëng Aceh, hai teumé plueng Jepang sampoe tinggai silop-silop di Aceh, silop Jepang. Itakeungon lheueh pula boh labu hai teumé pajoh boh labu Jepang. Tapi uroe nyoe ureuëng Aceh prang ideologi ka talo. Peue prang ideologi, prang pikeran. Generasi teungoh jiprang. Kamoe tanyong, kiban cara iprang? Ai, na padum-padum boh strategi prang kafé uroe nyoe teungoh iprang generasi Islam. Pertama, melalui aliran sesat. Nyan kheun mantong peundeta nyan. Ka isebarkan, tanyoe ipeukaco. Kalau habéh Milata Abraham di Banda Aceh, ka troh Laduni di Meulaboh. Kalau habéh Laduni, pola kristenisasi. Masalah rayeuk. Thon 2012 hana salah ulôn tuan bak koran. 150 droe mahasiswa di Banda Aceh tamong lam aliran Milata Abraham. Aliran pakiban, aliran nyang peugah na nabi lheueh Nabi Muhammad. Aliran pakiban, aliran nyang peugah seumayang jeuet niet mantong. Nyoe masalah rayeuk. Kiban cara taneuk plueng dari aliran nyan, cok aneuëk jok bak dayah. Ka saboh. Toh lom program Yahudi melalui program sabu-sabu. Nyoe peulom lagée Pak Polsek kondisi Aceh peugah. Pak Polsek geupeugah kondisi Aceh uroe nyoe. Mi, sabu-sabu kan program ureuëng Aceh. Sabu-sabu program kafé, ineuk panco Islam, program Yahudi, jineuk lhôi Islam. Di mana kaki-kaki tangan Yahudi uroe nyoe ka meusipreuk di Aceh? Iya lheueh generasi Aceh, iya lheueh agama, lheueh Islam hana payah lheueh meulasah, lheueh Islam hana payah lheueh meuseujid. Peue cit, lheueh asoe meulasah, lheueh asoe meuseujid, hana lé agama. Apa yang terjadi di Spanyol tempo dulu? Hayeue that lam sejarah nyang geutanyoe baca. Sehingga beungéh that kafé, agama béreh di Spanyol. Peue jipeugah program? Ipeugah program di Spanyol pakiban cara generasi Spanyol beureuloh, beuanco melalui program sabu dan sebagainya. Peue nyang teujadi? Bintang buleuen nyang na di Masjid Cordova di Spanyol jipeutrön lé generasi Spanyol, jipeuék parang salib. Nyoe masalah besar. Melalui program sabu. Sabu-sabu uroe nyoe di Aceh ka lé barang langka, barang nyang mudah. Dilée baroesa kon sabu dari luwa peutamong u Aceh, uroe nyoe dari Aceh ka ipeuteubiet u luwa. Putra teujadi baroesa bak koran nyang tateupeue lé geutanyoe di Takengon pabrik sabu. Daerah peue Krueng Geukueh. Inan pun na iteumé lheueh nyoe lheueh kon ka ipeugah pabrik sabu. Teuntée nyoe. Peue lom nyang teujadi daerah Lhokseumawe ho. 46 kilo jiteumé sabu bak saboh titek geuteumé lé pak polisi. Peue lom nyang teujadi perbatasan Medan, Aceh, 76 kilo geuteumé lé pak polisi. 76 kilo sabu meunyoe rhot lam laôt, meumangkot sigoe laôt. Coba meunyoe jipiep lé generasi tanyoe. Peue lom taneuk banggakan ngon generasi? Kaki tangan Yahudi ka teusebar. Nyang peurtama, barang hana lé langka, ka mudah. Nyang keudua, sabu uroe nyoe na nyang murah. Na informasi, na paket sabu 20 ribèe, tapi sabu nyan ka icampu ngon soda apui. 20 ribèe péng. Jangankan tanyoe tuha, tanyoe muda, aneuk miet SD na péng 20 ribèe. Coba tabayangkan meunyoe hana göt tahiroe. Kadua. Nyang keulhèe, na informasi nyang lôn teupeue, program Yahudi jipeupré sabu soe ngon tem piep dua kali pré. Contoh, ente hana péng. Hana péng ipeutaba, ka piep sabu, hana péng, pré. Nyoe ka lheueh keujadian di Aceh. Malah sang na lam koran nyang ka u likot ka tuwoe lôn bak saboh teumpat, sidroe aneuk miet SMP barôh, di jih meuwot-wot watèe uroe meuwét-wét. Ikula hana that geupike lé abu jih, beuet cit hana that meugeupakoe lé ureueng chik. Ka keuh bak meuwot-wot meuwét-wét meuteumé lah ngon kaki tangan Yahudi. Ikheun, "Hai, ka piep sabu." "Hana péng, ku ilôn hana ngon kubloe." Pré! Jipeurasa lah sigoe. Ka lheueh sigoe ka, singoh jipeupré sigoe teuk. Jih ka keutagihan, peue nyang teujadi? Peue nyang teujadi? Jilakèe péng bak ureueng chik jih. Geujaweueb hana péng aneuk. Rupanya nyang na bak mak jih dua ôn kupon breueh raskin. Jilakèe kupon nyan, ini ya cok breueh u meulasah aneuk peubloe nyan ngon bloe sabu. Han geubi lé mak jih. Peue nyang teujadi? Sidroe aneuk nyang geupeulahé tumbuh besar dan dewasa dari orang tuanya, melayang nyawanya di tangan anaknya sendiri. Masalah rayeuk mi sabu nyan. Maka lam gampông na generasi sabu, gampông nyan reuloh. Lam rumoh tangga aneuk keunong sabu, rumoh tangga nyan hanco. Daerah ulôn tuan hareuta yah ka abéh peubloe. Geujok keudè, keudè aneuk peubloe, barang ka abéh peusoh. Sampai han geupike lé yah hingga stroke, itu masalah besar. Maka nyoe hati-hati. Bapak Kapolsek, nyoe harus hati-hati pula. Lam gampông, ateueh nama neuteumé pak, hana tawar-menawar. Pakon? Sabab awak meukat sabu itu merupakan perampok lebih besar daripada perampok yang lain. Pakon meunan? Meunyoe perampok biasa, meunurot lôn biasa. Peue biasa, meusi beudôh rampok moto lôn. Paleng lôn woe rumoh lôn kheun bak abu, "Abu, moto hana lé." "Ha? Ka irampok?" "Man galak that moto aneuk?" "Galak." "Ha, jak peubloe tanoh blang jih sikrek, jak bloe moto laén." Hana masalah. Tapi awak meukat sabu nyang jirampok pikeran generasi. Pikeran jibot, pikeran jirampas. Nyoe nyang irampok. Pat aneuk teulaén? Irampok pikeran aneuk geutanyoe, jih ka bangai, jih ka pungo, jih ka ilat dan sebagainya. Pat lom aneuk laén? Pat generasi laén? Irampok, irampas pikeran generasi. Maka Pak Polsek, meunyoe neuteumé awak meukat sabu, neuhuköm beulubeh daripada neuhuköm perampok. Peulom baroe nyoe na hukuman mati, koh takue aju keudeh perampok jih nyan. Aja mayang-mayang. Meunan cit Pak Polsek, meunyoe neuteumé isu, bèk neupreh na alat bukti, neudrop laju ilèe, enteuk bukti na keudroe. Sabab nyoe, ideh bak lôn kon laén bacut meusti tapeugah, "Pak, ideh na awak meukat sabu, Pak, neudrop laju." Geujaweueb lé awak nyan, "Meunoe, hanjeuet tadrop ilèe, payah talum tapreh alat bukti." Bak talum-lum nyan ka mabök ureueng teuka gampông gohlom meuteumé lom. Hai meuteumé drop. Meunyoe na, meunurot lôn, tapi nyang leubeh muphom Pak Polsek. Meunyoe na kan na istilahnya terduga. Itu diduga, iya ataupun tidak. Artinya, nyoe na laporan masyarakat. Jih meukat sabu, buet dan sapeue hana. Moto lagak moto jih ngon moto upeti. Pane péng? Nyang geujak aju Polsek, mak jok upeti bajèe. "Hai, keunoe ilèe." Tanyong ju Pak Polsek, "Dari mana itu duit?" "Enggak ke mana-mana, Pak." "Apa enggak ke mana? Ada mana itu? Jual apa kau?" "Enggak apa-apa." "Kalau tidak ada apa-apa, tes urin." Ku na ipiep. Ka lheueh tes meuteue hana terbukti. Kudeungoe droe keuh na ka meukat. Meunyoe kuteupeue sigoe teuk nyan informasi, bak tiang listrik kugantung. Na kadeungoe? Nyan sa teusuet. Ya jih, meunan lah kira-kira. Nyoe masalah sabu-sabu. Nyoe harus hati-hati. Kadua. Toh lam program Yahudi jipanco Islam, kheun mantan pendeta nyan. Melalui program televisi. Nyan kalon uroe nyoe. Televisi rata gampông ka itamong, rata rumoh ka na, rata kama ka na. Kon salah TV, han tabloe TV ya euh laén. Nyang lôn neupeugah putra program televisi ngieng that uroe nyoe mi. Nyan TV nyan ka ikuasai lé sekuler beuneuteupeu. Ka jikuasai lé siteungoh kafé. Siteungoh ka pikiran, mungken ureueng Islam, pikiran ka kafé. Neukalon uroe nyoe bak TV na nyang pakai jilbab kadum. Nyang pakai, nyang baca-baca berita, TV One, Metro TV, SCTV dan sebagainya, na pakai jilbab. Rok oh na isok, ha, oh na isok. Rok paneuk. Kiban ka nyan masalah. Rata ka aneuk geutanyoe reutak nyoe gohlom watèe jingieng pha ureueng inong ngieng bak TV uroe nyoe laju deuh. Ini masalah besar. Siaran-siaran dilée baroesa kon di Amerika, siaran nyan baroesa kon. Uroe nyoe iba u Indonesia. Meunyoe ka iba u Indonesia, ka troh u Aceh. Peue siaran di Amerika baroesa kon, nyoe siaran barô lawét nyoe lôn kalon. Na goe siaran nyang bagi-bagi ureueng inong, nyan peue ikheun, take me on, peue ikheun. Poeng ong rah droe nu. Take me out. Nyan keuh nyan. Kiban icok ureueng inong keunan ibagi ureueng inong dum bak TV nyan, lagée bagi breueh raseuki meulasah keunan. Lé peubaréh ureueng inong na 30 kon, óh lheueh ipeutrok bajée nyang paneuk-paneuk bajée. Óh lheueh nyan lom hana jilbab meusaboh peugöt ôk u ateueh peucok-cok lagée jampok keuneuk lawa. Ka ipeudong ipeuriti. Óh lheueh nyan ihôi ureueng agam. Jak piôh jak piléh. Nyang troh nyan ladôm kon awak Indonesia, awak Amerika. Dong kaphé budok nyan piléh ngieng. Sabab i dalam na ureueng Islam nyan nyang dong nyan. Sebagai bukti nan jih na nyang Rahmi nan lôn kalon. Kan? Hai nan nyang dong inan. Ngieng ban ka béreh cok saboh. Ka peuléh lampu cok peuduek, goyang-goyang. Óh lheueh nyan ibeudôh teuk seuko budok nyang keunan. Nyan paih bak igoe taikol. Jak jok péng 10 juta teungku. Nyoe pat seudeukah jariah 10 juta beutroh pahala keu ma aku. Ka cok ju 10 juta, jak éh-éh bak hotel, jak maén-maén, jak meucewek. Nyan geulantoe jikheun lam bahasa nyang laén. Peue ikheun, "Hai, meukawen kaphé ngon Islam, boleh. Hai, meucewek-meucewek, jeuet." Neueu droe, peue kai peulaku bak TV dum. Itanyoe pih keunan tabli. Idroe seuica, keunan rencana keuneuk daftar, keuneuk piléh mandum ju gulé. Nyan hana ipeumaté lampu, hana jadeh piléh tanyoe. Udah keuneuk daftar, malée pajan lewat hom. Hana lé teungku ka abéh jilhoh nyan. Iklan ci neungieng, padahai nyang ji iklan ie, ie mineral, nyang ji iklan Yakult, nyang ji iklan dan sejenisnya. Neu artis nyan ipakée bajée, nyan iluweue. Ipeuleumah bak generasi ubeut tanyoe reuloh. Karena lam saboh penelitian nyang ulôn tuan baca, sidroe aneuk miet nyang generasi reutak nyoe, jikalon aurat-aurat ureueng inong, leubeh-leubeh jikalon filem hana göt, gamba nyang hana beutôi, dan aurat teubuka lagée nyan, nyan ratusan urat saraf putôh. Mangat generasi tanyoe nyan jibleuet putôh urat saraf, hana puléh yum apai. Hai kon meumakna jih han jikeubuh putôh urat saraf dalam keuadaan nyang jih salah pikeran, kon. Putôh urat saraf artinya jih hana carông, jih hana pandai lé ureueng rayeuk, cita-cita hana trok. Hana lé teubiet nyang ka abéh. Filem hana lé nyang Islami ka dit. Siaran Islam dum jitôb. Filem neu peue filem dipeugöt. Nyang ubit-ubit iboh judul filem keu aneuk miet, iboh judul Manusia Harimau. Man hanjeuet keu aneuk miet keu harimau dum lawét nyoe. Ilôn lôn woe gampông, lôn buka pintoe moto, itajô lé aneuk keumuen, bak punggong klok. Manusia harimau. Oh, ipeugöt. Barô ilakée péng cék, bi péng sibée, peue péng sibée ka mirah punggong-punggong gob. Ka troh saboh teuk, manusia vampir. Ka ilap saboh teuk. Aneuk keumuen ulôn tuan wab nonton filem barô peuleumpat-peuleumpat tangen, peue ikheun nyan. BMW peue ikheun. BMW kata jeuet keu judul pih gata. Wab nonton filem nyan peuet boh takue tangen ka patah, untông hana patah takue jih. Hana lé nyang Islami, na nyang Islami saboh, aléh bak RCTI, aléh bak RCTV. Nyan pih puroh peureute ureueng meugeubleut hai ilée ka tuha-tuha. Peue judul filem nyang Islami bacut? Tukang haji naik bubur kan? Tukang haji naik bubur droeneuh. Tukang bubur naik haji. Nyan keuh nyan Islami. Laén paleng reuloh, paleng reuloh lôn kalon filem saboh, nyoe meuhubong ngon cerita nyang geuteumé lé Pak Kapolsek meunoe. Paleng reuloh lôn kalon judul filem saboh, iboh judul filem Dilarang Jomblo. Nyan iboh judul filem. Peue adegan ipeugöt? Neusimak peugöt. Ipeugöt adegan bak filem. Sidroe aneuk miet, sidroe aneuk dara iwoe u rumoh. Hana ipuwoe cowok. Geukheun lé mai, "Hai! Masa ikah kawoe droe keuh mantong hana kapuwoe lakoe? Keu mita lé!" Ibeudôh sinong nyan jak mita, jih pih saban lagée mai. Sabab na mai ilhab lawét nyoe, meunyoe na troh agam u rumoh geutueng laju. Hai peue geutueng, na troh agam u rumoh, geuineuk ba aneuk geubi. Na troh agam u rumoh meunyan geuminah gobnyan tinggai ngon jih. Meunyoe na roh iba geukheun lé teutangga, "Hai kak, nyan aneuk droeneuh ka iba ba." Peue geukheun, "Hana peue-peue, tunangan nyan." Man tunangan? Tunangan hana peue-peue, biasa aman. Jeuet neuk peugah aju aman. Ureueng inong ngon ureueng agam meunyoe meusapat, peureuté meusapat, apui ngon minyeuk beureutoh. Leubeh-leubeh lom aneuk dara, bèk jak peugah bak lôn, nyang peugah bak, ha, kok patéh droe ku nyan. Jak peugah hana peue-peue nyoe jeuet jak-jak hai peulaku sapeue. Bèk jak peugah nyang haba bangai han tadeungoe. Hai ureueng agam meusapat ngon ureueng inong lagèe meusapat apui ngon minyeuk, cit samboi keucuali ngon ie. Lén minyeuk-minyeuk. Meunyo beutôi-beutôi agam, jilhoh, bèk jak peugah han bak lôn, han kupatéh. Sabab meunoe lôn kupeurasa watèe gadih-gadih droe kujameun. Hai watèe muda-muda kujameun. Hai peue muda kujameun, kon meumakna ilôn na kumeucewek, kon. Ilôn watèe muda-muda kujameun, ureueng inong jangankan toe meukungieng hanjeuet. Meunyoe meunan kungieng ureueng inong nyan, jibeudôh laju bulèe geutiek aku. Meunan ju payah kujak bak jalan. Maka han kumeucewek ilôn jameun ya kujeueng kon-kon. Nyan mi. Pulang meuronyoe nyoe masalah. Ka, ulang bak masalah meunoe. Ibeudôh sinong nyan meujak mita ateueh cowok, watèe teubiet bak jalan lagèe nyan, nyoe peugah até agam até pih lôn kalon. Bèk teubiet bak jalan lagèe nyan, ka troh idéh ngon honda, cewek-cewek dum agam ngon inong, woi, jak ikheun lé inong nyang laén. "Hai, kami punya cowok, kamu tidak punya, kolot kamu." Ha, ibeudôh sinong nyan meujak mita ateueh agam aléh lampôh teuh iteumé ilôn bèk hana kudupan. Ka iteumé, ibeudôh, ateueh nama seupôt, ék ateueh honda, jak mejeng-mejeng, jak jalan-jalan, ka imeucewek. Kareuna hana tajok bak beuet, hana tapeurunoe agama, i rumoh nyan jingieng, nyan jiblie, bak TV nyan jipeurunoe, neueu sabab filem. Hampir 80% filem di Indonesia jipeurunoe cara meucewek. Mulai daripada SMA, bahkan nyang SMP jipeurunoe cara meucewek. Jineuk lawan ayat Allah nyan. Ineuk lawan hadis Rasulullah. Na waktu hana peue-peue meucewek teungku sabab hana geutham, hana ayat. Sabab na ureueng meunoe sabab, na lagèe ureueng peugah hana hareuem bakong, hana hareuem ganja, na kheun hana hareuem ganja, sabab hana ayat nyang peugah hareuem ganja. Gobnyan sabab beumeutuléh ayat troh keunan. Meuseu meucewek beumeutuléh, wal meucewek haramon. Wal ganja haramon. Hai dah peuna, hai dah peuna ayat nyang jai that-that. Nyoe keuh masalah uroe nyoe. Ka neukalon mi. Wab nyan jingieng nyan jiblie kai meucewek. Kasus lagèe geupeugah lé Pak Kapolsek peue teujadi uroe nyoe. Daerah lôn ateueh nama malam minggu, u seupôt minggu, beudôh hana agam, ék ateueh honda, jak meu'en-meu'en. Nyoe keuh program kafe nyang ka teujadi. Jineuk peujiôh generasi ngon agama. Ineuk peujiôh generasi tanyoe ngon Islam. Nyoe ka teujadi neukalon mi. Jimuwa-wa ateueh honda. Soe keuneuk tham uroe nyoe? Soe nyang ék tham? Tanyoe tatham, jiblie. Man ka lheueh neutham teungku ka. Ka lheueh lôn tham teungku, ipakai meulho, kon keu gura lôn peugah. Nyang ka u likot lôn dakwah di Peureulak. Kon cerita keu karang dan keu biasa. Lôn woe di Peureulak poh 2 malam teungku, keujadian paih dikeue rumoh sakét Cut Meutia Bukét Rata. Lhèe boh keureta. Dua boh keureta inong agam na pasangan poh 2 malam, saboh keureta ban dua, ban lhèe jih agam, jijak meungandreng-ngandreng. Kareuna lôn woe dari jiôh ngon supir lôn tuan, lôn kheun, "Hai, geusé moto siat." Sabab lôn meunyoe lôn eu nyan teungku, ibeudôh laju bulèe punyueng ku. Hanjeuet kungieng, icah ku laju. Icah teuh agama teuka jihina. Generasi tanyoe nyan ipeulaku keu tanyoe tuha keu hana meungèh teuh. Ban lôn peugeusé moto, lôn peutrön kaca moto, lôn kheun, "Hai, nyoe keu meucewek malam-malam." Dong! Bit idong, hai plueng. Ka idong. Ban ka idong lôn kheun, "Nyoe ho keu meucewek malam-malam, nyan inong ikah pat rumoh." Ijaweueb lé sagam nyan, "Peue urusan droeneuh?" Droe lam até nyoe sang kana buet malam nyoe. Mangkai peubloe tabloe, walaupun teuk lé tameulhô tarék langkah 1000 nyan laén cerita. Oh, ka lawan, ka neuk tem, kutem. Kareuna lôn ka lôn meukreueh jai trét honda, ijak lom, lôn lé teuk lom. Watèe lôn lé lom, lôn peugisa lom moto, dong siat, dong. Rayeuk masalah uroe nyoe, bit idong lom. Ikheun, "Putra na teungku, neuneuk tem nyoe." Meunyoe di irau aku. Ka teuka yo nyoe sang ka ineuk tem. Kutem, meunyoe ka peubloe kutem. Lôn ka lôn meukreueh ijak lom, meujimeusah-meusah teuh ateueh honda teungku lhèe boh keureta ka jimeungandreng-ngandreng jak. Teungoh meusah-sah. Idroe kungieng dari jiôh, ka meutamah yo kulôn laju. Nyoe sang ka item nyoe. Kukheun bak supir, "Hai, beurangkat." Awai na supir lôn ubeuet nyoe keu laén, ya awai lom ubeuet lom gobnyan, ubeuet dari lôn ureueng. "Hai, beurangkat tajak kudi. Nyoe brat sang malam nyoe." Kheun di gobnyan, "Hana kujak." Rupa jih gobnyan ubeuet dari lôn, tapi meutamah beuhe dari lôn. "Hana kujak. Meunyoe hana kutrön, kupéh, kupéh, kupéh bak jalan, han kujak." Man kukheun ilôn, "Ipéh tanyoe teupaki." "Hana, kupéh." Ka kukheun lôn meunoe, beurangkat ju keudeh. Soe teuoh tanyoe tadong nyoe jipok kaca-kaca eunteuk moto, soe bayeue nyoe beurangkat. Lôn telepon teuk Teungku Mulyadi, peuceuramah tanyoe gurèe. "Walid, pan." Lôn teungoh lôn woe dakwah di Bireuen. Neupreh kamoe bak simpang Selat Melaka, Wéh Dolok Seumawe. Sabab ka pakat jép kupi kamoe inan. Nyoe na awak meucewek, ineuk poh lôn. Idok kubalek fakta biuk meubeungéh deungon nyan. Ineuk poh droen, nyoe, oh hanjeuet. Hana kunah kulaén jitaboh sagai. Preh hana troh keudeh ijak. Nyoe masalah. Teuingat lôn lam moto Teungku, peue teuingat lôn, meunoe teuingat lôn. Ya Allah, seandainya ya Allah droeneuh neubi tuboh keu lôn rayeuk bacut teuk, kemudian kulét lôn beuitam, bak muka lôn beumeujambang, meuthée beugeuparang, igoe sineuk-neuk ubé mata lham, nyan kutreun moto, ya agam nyan kuteupue-teupue, kutampa-tampa, kukhum-khum, kukham-kham, ya agam ju inan kutakat-takat, ya inong kucok, kupék lam moto. Ai, beutapék lam moto kon diajuk bak polisi keudeh, ho taneuk ba nyan inong, ho taneuk tueng. Lé ka su Pak Kapolsek meunoe, meunyoe lôn cang kupék bak polsek bah beujrai keudeh. Ataupun kupék kupeutreun lom. Maksud bam tapék, "Kenapa ndeh ilmu cowok?" Eh, keunoe hana peue. Lé taba meu'en tapeutreun ilong. Kok diturunkan lagi? Meunoe kubah lé cowok, jinoe kubah ilong. Hanjeuet bangai ka tuha takheun hai. Hanjeuet bangai gata ka tuha. Meunyoe thon 2017 mantong bangai ngon agam bangai sampoe singoh mantong teunginggi. Item baba lé agam jak ini itu macam. Nyoe masalah. Maka Pak Polsek ilôn cukup mufakat ngon bapak. Meunurot ku meunoe sang geutem geuhnyan. Beuneutem Pak, bèk yo nyoe. Peue yo nirôn beudé bak ieng that jipeukarutan timbak watèe sigoe. Eh, teubiet ya jih nan. Ya? Sangkira neutem dan geutem, mungkin teungoh mita ngon. Sangkira tem mandum, lagèe Pak Polsek nyoe tem. Idong Islam di Aceh, agak Islam cikana, idong syariat Teungku. Meuseu meunoe taneuk peugah. Dong jubak jalan kon sira-sira razia Honda, bam, beudé teukuk saboh-saboh sapoh. Ban troh awak hana helom, hai teuntèe hana helom drop, tapi bak awak hana helom mantong drop, ladôm nyang tan helom drop. Nyang meucewek hana drop. Nyoe nyang hék teuh. Meunyoe hana helom seutôp lom. Oh, berhenti, berhenti, berhenti. Mana helom? Ka hana helom geutanyoe cit teugoe-goe. Hana tadi oh pi. Nyan troh awak meucewek nyan Laila. Batrep, berhenti, berhenti, berhenti. Ini siapa di belakang? Nggak ada apa-apa, Pak. Apa nggak ada apa? Ini ada apa? Siapa ini? Adik, Pak. Apa adik nggak percaya ini? Beda warna kamu. Geucok Pak KTP lé Pak Kapolsek, pulang di gampông saboh di dayah Sinthop, di saboh di dayah Sinthong. Oh, kah Sinthop, idéh Sinthong, bandua ku Sinthop, ku Sinthong keuneuk baru keuneuk. Nyoe hanjeuet meucewek. Meunyoe Pak Polsek lagèe nyang geumeusu, mandum yo jeuet. Wah, yo binoe ureueng gagah meunan beudé-beudé sajan, hana tiak timbak, salah ateueh. Eh, tapi yo, yo, tapi Pak Polsek ka geutem, lôn keuneuk peupakai gobnyan, na sipupu lôn keuneuk peugah siat teuk, Pak. Nyoe masalah. Tapi nyoe keuh masalah. Nyoe keuh kai meucewek. Iduek-duek ateueh honda kan sekadar duek biasa, jimuwa-wa lom. Na neuteupeue wa? You understand what the meaning wa? No. Wa is the uem. Keuban tapeugah wa puih that lom. Jimuwa kan keu gura, jimuwa. Itanyong mi neueu akhlak teusiat, akhlak tanyoe pakriban. Jangankan lakoe gob, lakoe droe teuh ateueh honda ka han tatujok wa. Han tatujok. Jangankan tajak wa, meutapeuduek jaroe ateueh pha suami teupeunjanjang geuprotes. Beudôh ureueng inong blueng geupeuduek pha jaroe ateueh pha suami, peujanjang geukheun lé lakoe geuh, "Hai mai, bèk inan tamumat." Geutanyong lé ureueng inong, "Man pak cilong mat?" Babak keuneuk peugah tamumat keudeh. Malée ya geuh. Nyoe masalah rayeuk uroe nyoe. Meunyoe meunan kiban cara atra nyan bèk teujadi, contoh nyang ka le. Peue contoh jipoh, peue contoh jipeurkosa, jipeuhamil, icok keu gadisan dan sebagainya. Meusipreuk contoh nyan. Contoh sabu ka le, contoh cewek meucewek pergaulan bebas ka le, nyang buet nyan maksiet dan sebagainya. Kiban cara atra nyan tapeugadôh? Peue solusi? Peue ubat? Meunurot lôn saboh sagai ubat. Peue ubat? Cok generasi nyoe mi jak peuduek lam dayah mandum-mandum. Peuduek lam dayah. Bèk keubah i rumoh. Nyoe peureuté generasi tanyoe. Meunyoe lam dayah seulamat, sabu-sabu han itamong lam dayah mi, peurgaulan bebas han itamong, kiban ureueng udeb i dayah, neukalon nyoe udeb i dayah. Aneuk droeneuh andai kata i dayah. Poh 6 seupôt meunyoe i dayah ka geupeugah peungumuman. Peungumuman! Jeuem ka poh 6. Nyang manoe mandum-mandum han jeuem wét-wét. Nyang ka lheueh magun pajoh laju bu, mandum tamong lam musala. Beudôh aneuk droeneuh i dayah ya inong manoe-manoe, lheueh manoe-manoe sôk bajèe ka, sôk bajèe ya agam ka pakèk ju jakrong, ya inong pakèk leukom tamong lam musala. Trok lam musala ka azan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk droeneuh ka ipeurapi leukom ka idong mandum salat berjamaah. Ka seumayang berjamaah ka, lheueh seumayang wirid lam dayah. Wirid, aneuk droeneuh mandum itu'oh wirid. Subhanallah, alhamdulillah, astagfirullahalazim dan sebagainya, mandum geupeurunoe lé gurée. Lheueh wirid ka, baca doa. Lheueh baca doa ka, cok Quran, beuet Yasin, beuet Waqiah, dan dang troh watée Isya. Ka troh watée Isya, seumayang Isya berjamaah. Lheueh seumayang Isya berjamaah ka, tamong lam bilék, cok kitab, ho jak, ék u balée mandum. Beuet nyang ka geutuléh, nyang ka geukarang lé ulama. Generasi nyang cinta agama, generasi nyang muphom agama. Ureuëng hana muphom agama, hana peue jak peugah galak keu agama. Hana muphom agama kiban galak jih. Teuntée lah cinta, sayang, karena taturi, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kiban cinta ureuëng keu agama, teungku, jih agama tan. Maka neupiléh peumimpin ukeue, neu-eu nyang na agama, meunyoe tan agama bék piléh, hana peue galak keu agama. Peue galak keu agama jih. Lheueh seumayang Maghrib kadang meusunat hai tem dong sabe. Peue peumimpin? Kiban rakyat? Begitulah bak kira-kira, terselah soe ngon neupimpin, soe ngon neupiléh. Nyang lôn peugah peue? Ka troh, ka lheueh seumayang Isya ka, cok kitab ék u balée beuet. Kaji peue nyang geutuléh lé ulama mujtahid. Ureuëng nyang kaji nyan geukheun mujahidin. Mujahidin peue? Mujahidin nyang mujtahid. Poh 11 malam treun beuet. Tamong lam bilék, cok lom kitab laén dan sebagainya, duek cong balée lom, mulang, kai mulang aneuëk droeneuh. Poh 12 malam atau poh 1 geupeugah pengumuman. Pengumuman, jeuem ka poh 12, jeuem ka poh 1, mandum-mandum tamong lam bilék, istirahat. Nyak awai suboh singoh beungoh tanyoe beuet lom. Ibeudôh aneuëk droeneuh mi istirahat, iéh lam bilék, saboh bilék peuet, saboh bilék limong, pajan teumé meucewek. Meunyoe i rumoh, nyan HP neujok saboh sapo. Hana péng pih neumutang. 20 ribée kartu internet. Droeneuh teungeut neumalam, ijih ngon YouTube, peue nyang hawa jih ingieng. Droeneuh teungeut neumalam, ijih ngon Facebook. Droeneuh teungeut neumalam, di jih hana teutunai turi agam saboh, jikeutik jagoan 1000, 3000 rupiah 120 minét, sampai singoh beungoh ipeugah haba ngon aneuëk tanyoe. Aneuëk tanyoe jak sikula singoh. Masalah. Tapi lam dayah, sigohlom teungeut peugah-peugah haba ngon, ka teungeut. Singoh beungoh iteungoh limong ka troh aréh. Jak peugoe. Ka jak aréh rata pintoe. Beudôh! Beudôh, beudôh, beudôh! Beudôh mandum ka suboh! Beudôh, beudôh! Mandum payah beudôh. Meunyoe hana beudôh geupeureuek ié teungku. Maka teuingat lôn tanoh mirah jameun. Nyan na teungku karya ideh. Nyan meunyoe hana tabeudôh suboh, gobnyan ka na ié lam plôk aqua lagée nyoe, geulhat silang bak ujong. Nyan meunyoe hana tabeudôh suboh, geutamong ju lam bilék, geusilak ija krong, ié ka labah deuh lam punggong deuh geupeue. Mandum payah beudôh. Ka jibeudôh aneuëk miet droeneuh suboh mi, aneuëk miet droeneuh suboh teungku, droeneuh gohlom neubeudôh, aneuëk kai beudôh. Kai seumayang suboh berjamaah. Lheueh seumayang suboh berjamaah jimeudoa. Peue jikheun, nyang kadang kala droeneuh mantong teungeut neuh, aneuëk ka jibeuet jaroe ateueh. Peue jikheun lé aneuëk, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Ngon peunoh khusyuk, ie mata brok meuléng-léng, ie mata jimeudoa bak Allah. Peue jikheun, "Ya Allah, neupeuamphon ya Allah desya lôn. Neupeuamphon ya Allah desya dua ureuëng syik lôn. Neusayang keu gobnyan ya Allah, sebagaimana gobnyan geusayang keu lôn. Yoh masa ubit lôn lagée nyan geusayang, beuleubeh lah neugaséh lom ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana." Droeneuh mantong teungeut ni rumoh, aneuëk ka jimeudoa mi keu droeneuh amphon desya. Na galak neuh. Na ureuëng jaweueb, "Teungku, hana péng teungku tajok bak dayah, hana le peureulée péng mi, hana le peureulée péng abu. Daerah dayah kamoe ideh 200 ribée daftar phon. Óh lheueh nyan sibuleuen hanya 20 ribée. Manoe ngon ié pét, éh lam bilék, tieb uroe beuet, tieb watée beuet. Mandum na péng meunyoe tatem." Maka teuharu lôn tuan daerah Kandang, na sidroe ureuëng, sidroe wali murit, limong aneuëk geumi ban limong bak dayah. Peue peukeurjaan gobnyan watée uroe geumeututoh? Kon keupala tukang. Gobnyan geutueng upah bak gob. Tapi aneuëk geuh bak dayah peureunah siuroe sakét, geutelepon lôn, "Teungku," na lôn, "neujok teungku siat péng 20 ribée keu aneuëk lôn, lôn ka sakét, han ék lôn mita raseuki. Nyoe ka tamong rumoh sakét, tapi bék neupeugah-peugah bak aneuëk lôn, lôn sakét, takot iwoe u gampông tinggai neubeuet." Ureuëng syik nyang geuh, nyang luar biasa, nyang neukalon oleh Allah, neukalon oleh Rasulullah, itulah hamba-hambanya yang tenang. Malaikat tersenyum kepadanya. Daerah Gampông Meuluem. Keutika lôn dakwah, lôn sampaikan, geukheun lé gobnyan bak lôn, "Teungku, lôn ureuëng hana malem, Teungku, kujak beuet uroe jih biasa, meujawoe hanjeuet ku, Teungku. Ka gagal ureuëng syik lôn uroe jih geudidik lôn, lôn hanjeuet gagal. Meunyoe ureuëng chik lôn uroe jih geujak jok lôn tamat SD, aneuëk wajéb tamat SMA. Meunyoe lôn tamat SMA geujak jok lé ureuëng chik, aneuëk wajéb S2. Meunan meunyoe surah sikula. Uroe jih lôn hana le peundidikan, aneuëk lôn, lôn didik leubeh daripada ureuëng chik lôn geudidik lôn jameun. Bandua boh bak dayah Abu Mudi uroe nyoe, terharu, malaikat tersenyum kepadanya. Sabab aneuëk ureuëng malém gohlom teuntée lahé bak ureuëng malém. Gohlom teuntée. Bék tapike, "Hai malém, aneuëk geutanyoe, aneuëk-aneuëk Abu malém, aneuëk Abu na cit nyang hana malém." Kan na cit aneuëk ulama nyang hana malém. Ya lôn neupeugah peue, hidayah bak Allah. Bak ulôn tuan idéh aneuëk peutani biasa. Buet watée uroe geujak upah keumokoh geujak mugée, aneuëk geuteungku kitab mahali sang-sang ibalek jeuet ikheun. Nyoe keuh mi, nijak jok bak dayah, bék neukeubah di rumoh, hana péng raseuki neubi lé Allah. Mak, ulôn tuan 11 lam rumoh tangga, lôn aneuëk keulapan. Peue peukeurjaan ureuëng chik lôn, ureuëng chik agam meunurot musém. Musém boh drien mugée boh drien, musém boh rambée mugée boh rambée, tapi aneuëk geumandum bak dayah. Peureunah bak siuroe keutika lôn beuet tanoh mirah lôn kheun, "Abi, meuhajat that Abi lôn jak sikula neubi jak." Peue geukheun, "Aneuëk meutuwah, hana lôn tham gata jak sikula. Deungon catatan, gata beuna tabeuet aneuëk lam dayah tinggai. Peucuma singoh gata rayeuk, tumbuh besar dan dewasa. Oh, panyang that tajak sikula uroe nyoe, gata kaya, gohlom teuntée tabi kaya nyan keu lôn." Le that uroe nyoe ureuëng ka kaya ipeugét rumoh dua tingkat, keu yah ipat na ipeugét. Adak meudeh meunyoe dua tingkat peugét rumoh keudroe, keu yah payah ngon keu mak payah peugét lhée tingkat. Padum na le uroe nyoe ureuëng moto jiduek, meunyoe iduek Avanza keudroe, keu ayah payah bloe Innova, kon hana? Meunyoe bak peurumoh peusok gleueng lhée manyam, keu mak payah peusok limong. Tapi hana teuntée neuk na peurumoh keu singoh bak peurumoh ka lhée gleueng. Nyoe ka jok keu mak jangankan gleueng ka jok meulimong manyam, meueungkot ka jok saboh tumpok na nyang beungéh. Malah peurumoh kadang ipeupake-pake kamoe singoh beukeuteupeue. Dum peurumoh lawét nyoe jikuasai kah, ipeupake kah ngon lôn, ipeugah keuluwarga tanyoe han beureh dan sebagainya, dum. Tapi aneuëk meutuwah, hana lôn harapkan keukayaan gata. Nyang lôn harapkan aneuëk lôn singoh tuha beuteusenyum lôn kalon gata. Lôn keutika singoh meuninggai, lôn woe bak Allah, hana sapat nyang lôn harapkan aneuëk amalan, hana lôn sapat nyang lôn harapkan apapun seulaén deungon doa gata aneuëk. Meunyoe gata na beuet, yakin lôn gata jeuet tabaca doa. Yakin lôn na tarekat bak tameudoa, insya Allah, Allah neuteurimong. Yakin lôn gata teuingat dan tateuoh berbakti keupada orang tua. Nyoe keuh hikmah jak jok dayah. Nyoe keuh hikmah tajak jok beuet. Nyoe keuh hikmah beuna beuet. Ureuëng na beuet teubuka até. Na ureuëng kheun meunoe, "Hai Teungku, peue tajak jok beuet hana masa depan singoh?" Ureuëng di dayah hana masa depan, soe peugah? Kiban muphom masa depan nyan? Masa depan nyang paleng depan itulah akhirat. Akhirat ka pasti geubi, keu soe geubi? Keu ureuëng nyang na iéleumé, ureuëng beuet teuntée na iéleumé. Keu soe geubi? Keu ureuëng nyang beuramal saleh. Lheueh na iéleumé beuramal saleh. Na ureuëng awai saleh, dudoe malém, nyoe hana geubeuet. Saleh seumayang, rukuk itu, geubeuet han geutem, pane jeuet geubeuet. Beuna iéleumé, beuna ibadah, nyoe barô komplet. Na ureuëng kheun, "Teungku, oh tajak jok bak dayah singoh aneuëk teuh hana masa depan," soe peugah? Mandum na masa depan, neukalon uroe nyoe seucara donya mantong, Pak Teungku nyang ka deuk. Malah abu-abu neukalon lagak moto tanyoe, lagak moto gobnyan lom. Hana Teungku, han deuk ureuëng dayah. Nyang meuseu lôn neupeugah hana masa depan, lagée malam nyoe ilôn. Keu na masa depan cit lagée malam nyoe ilôn mi. Nyoe keu na masa depan lôn. Hai kiban hana masa depan. Biasa lheueh tadakwah, biasa geubi seudeukah, biasa. Nyan ka masa depan nyan. Hai biasa geubi seudeukah. Maninoe hom. Ilôn keu peukara seudeukah hana meuleueh pike mi, mubacut hana lôn pike keu peukara seudeukah. Peue lôn pike lôn ka geupike lé geuchik bai. Geuchik deungon geupike padum kubi keu kunah malam nyoe sayang keu teungku nyan. Ilôn meunoe jeuet lôn peugah mi keu peukara seudeukah, jujur jeuet lôn peugah, keu peukara seudeukah na pih jeuet, hana pih han jeuet, hana susah ulôn. Peue susah teuma nyan? Nyoe keuh mak nyang meutuwah, ayah nyang meubahagia, seulamat iman asoe syeuruga mi. Neujak jok aneuëk bak dayah ka saboh, droeneuh pih beuna neujak beuet. Ureuëng hana beuet, han geutueng amalan. Han geutueng. Pane geutueng hana beuet, maka ureuëng awai cukôp yo bak ibadah. Lôn baca lam kitab Irsyadul Ibad, na sidroe syekh geuterasingkan diri dari keramaian manusia, 30 thon geuduek lam saboh guha di nanggroe Syam. 30 thon. Ban 30 thon geumoe, ijak murit geuh. Ijak murit jak tanyong, "Assalamualaikum ya Syekh." Syekh ngon keuadaan leumoh geujaweueb, "Waalaikumsalam." Mata meubrôb-brôb, rot ie mata ngon mata mirah. Itanyong lé murit, "Syekh, pakon neuklik? Pakon neumau? Peue geurangan teujadi?" Geujaweueb lé gurée, "Murit, lôn klik ngon lôn mo, murit. Lôn takot, lôn khawatir keutika lôn seumayang. Lôn takot seumayang lôn han sempurna rukon. Lôn takot seumayang lôn han paih rukuk, han paih sujud. Lôn takot seumayang lôn han paih bak lôn meuwudhu." Murit, keutika geutanyoe ibadah wudhu hana beutôi, seumayang hana bèrèh, Fatihah hana makna, maka seumayang nyan hana geutueng. Seumayang nyang hana geutueng, ureuëng nyan beurati geuanggab keu ureuëng tan seumayang. Ureuëng tan seumayang, ci bayangkan siat udeb lam donya nyoe, saban ngon udeb binatang, malah leubeh hina daripada binatang. Meunyoe tan seumayang, hana peue harab ridha Allah lam donya papa, troh akhirat singoh meutamah papa. Nyoe geuklik Syekh. Nyoe keuh inoe lam seujarah peunteng that iéleumé. Han jeuet peujeuet-peujeuet bak ibadah. Kiban cara uroe nyoe taseumayang rukon qauli hana taturi, rukon fi'li hana tatutoh, rukon kalbi hana tatuoh. Kiban cara tameuwudhu, meu-ie han ék teupeubeda, ie mutlak hana tatuoh, mustakmal tan tatutoh, ie najih han ék teupeubeda, mutan najih hana peue tapeugah kiban cara. Maka lôn teuharu ngon gampông meunoe geupeugah lé Teungku Imum, "Kana kamoe Teungku inoe jamaah beuet, kana kamoe Teungku organisasi beuet, Syurul Mubtadin dan sebagainya, bahagia that mi neupeuramé. Mandum, han jeuet lalai rumoh. Berlomba-lombalah dalam sisa-sisa umu bacut tu, han jeuet tapeupleu-peupleu." Sabab meunyoe taseumayang han sép syarat ngon rukon, nyan han meusambong jeuet keu sempurna. Jangankan bak seumayang han sép syarat ngon rukon, Teungku. Bak tajak u blang han sép syarat ngon rukon, han gét padé teuk. Lôn tanyong bak droeneuh mi, na neujak-jak u blang? Na, na neutuoh syarat ngon rukon jak u blang? Hana, nyoe neudeungoe inoe. Nyoe ata ureuëng awai atu jameun. Geuneuk peugah peue geupantuk-antuk lam bahasa. Jangankan bak seumayang han sép syarat ngon rukon, bak jak u blang han gét padé. Maka ureuëng jameun geuatô meunoe sabab keujadian. Peureunah bak siuroe, ureuëng geujak bak lôn geukheun, "Teungku, ilôn hantom gét padé kujak u blang." Lôn jaweueb ilôn, "Nèk lôn sabé gét padé." "Meunyoe meunan Teungku, neuba lôn siat bak nèk droeneuh. Bèk tajak u blang siat mah, meuteumé padé dua gunca. Igob ijak u blang siat mah, meuteumé padé nam gunca." Lôn ba deungon nyan bak macik, lôn kheun, "Macik, idang sabé gét padé neujak u blang. Gobnyan hantom gét padé. Peue lé rahasia?" Geujaweueb lé macik, "Cuco, ilôn lôn jak u blang sép syarat ngon rukon. Maka meusambong hasé meukuyan meugunca-gunca." "Kiban teuma syarat rukon jak u blang?" Meugato, "Deungoe beuga cuco. Nyoe beuga tamat, beujeuet keu meuneumat nyoe haba ureuëng tuha. Lam udeb taba keu tungkat, mubèk silap meusaboh bahasa," keu nèk jameun. "Kiban teuma syarat ngon rukon jak u blang?" Meunoe, meugato teuk, "Pakriban?" "Nyang peurtama, bak po tameulakèe, bijèh beumeuteuntèe, umong bèk muboh keumudai, pula beuteupat watèe, ie beusabé na bak peureudèe, pupuk lagèe jeulakèe, semprot hama lagèe peureulèe, ateueng bèk meubulèe, koh beuteupat watèe, 'oh troh jakeuet bèk payah lakèe." Neukalon? Lôn tanyong lom bak macik, "Kiban rhah macik bak po tameulakèe?" "Cuco, na lôn. I Krueng Tangse hai cuco jilé troh u Geumpang. Na saboh simpang nyang ilé u daya. Mandum syukur cit milék Tuhan, geutanyoe insan geuyue meudoa. Jadi, peue jadi rhah lom di gata?" "Jadi pakriban lom macik?" "Dicèt gulungku hai cuco na cahit lapan. Bak binéh jalan na kubu aulia. Takhanduri phon watèe treun u blang. Keudéh bak Tuhan gata meudoa. Jadi, Gunong Seulawah hai cuco dua meujeulantang. Saboh nyang agam, saboh nyang dara. Mandum beuna tasyukur keu Tuhan. Nyan hasé jak u blang meugunca-gunca." "Nyang keudua macik?" "Nyang keudua hai cuco bijèh beumeuteuntèe." "Kiban rhah bijèh beumeuteuntèe?" "Di ateueh glé manyang hai cuco burak meuayang, dalam ôn pisang ulat meudoda. Bijèh nyang teupiléh mubèk seumbarangan, bijèh nyang na nan nyang mutu jih na." Nyang peunteng bijèh beuna nan nyak na mutu, peukara nan ka macam-macam, na LR 64, Inpari 8, cit meumacam-macam buet manusia. "Nyoe keuh hai cuco, umpama tapeukawen aneuk, ta-eu nyang gét bijèh. Supaya gét keuturonan, supaya aman lam rumoh tangga, bèk tacok keu meulintèe mita piléh pih tan, 'oh na keuturonan jeuet keu beulaga. Bèk tacok keu meulintèe seumayang tan, ileumèe peungeutahuan pun hana. Meunyoe nyan meulintèe peurumoh sabé jidhot, aneuk pih saban, meunyoe yah tuan cit lakèe tampah." "'Oh lheueh nyan hai cuco umong bèk muboh keumudai." "Kiban rhah umong bèk muboh keumudai?" Tanoh tapeubrok hai cuco ngon ié tareundam. Tapreh meupadum jan meupadum treb lama. Tatanda tanoh brok ka jiteubiet ék glang, lheueh nyan hai rakan cacah lé gata. Jadi, umong beulicén hai cuco beulagai beulacan. Naleueng meusiôn pitan disinan bék na, pakon bék na naleueng lam umong, óh taboh pupuk hana keubagian, mandum jimakan lé tanaman muda. Geutanyoe kon padé ngon naleueng sadum. Óh taboh pupuk padé gai timoh, naleueng sigai beudoh. Óh lheueh nyan lom, óh lheueh nyan hai cuco pula beuteupat watée. Man han jeuet pula padé meurangkajan. Han! Kiban pula beuteupat watée, eu keuneunong, meunyoe istilah kheun kamoe tuha. Inoe mi na meu-eu kheun keuneunong. Keunong sa, keunong dua na meu-eu inoe. Kon keurunong hai. Keuneunong. Kiban ta-eu keuneunong, meunoe cuco, pakiban. Meunyoe keunong siblaih hai cuco, tatabu jareueng. Keunong sikureueng tatabu rata. Keunong tujoh bijéh beuka lam umong, keunong limong padé beuka darak, keunong lhée padé beuka jeuet takoh, bék keumeukoh watée keunong sa. Tanyoe kon lalang keunong sa keumeukoh. Kalau habéh takoh nyoe ka timoh laén. Ka keuh habéh geuatô lé macik lôn tanyong teuh bak ureuëng meunoe, "Hai bang, idroe na neupeulaku lagée macik lôn peugah?" "Na, Teungku." "Pakiban na?" "Memang ilôn bapo lôn meulakée. Bijéh simeuteuntai. Umong memang hana meuboh keumudai. Lôn pula sisabe teupat watée. Ié sabe na bak peureudai. Memang pupuk silagée jilakée. Lôn sompra hama memang lagée peureulai. Lôn koh siteupat watée. Meunyoe troh jakeuet silôn hana payah lakée laju lôn boh." Lôn tanyong ilôn, "Man ateueng na meubulée?" Geujaweueb bak gobnyan, "Nyan hana kutu'oh peugah, Teungku. Boh peue bulée ateueng, meubulée droe hana kuteumé krut." Oh, pane gét padé ateueng meubulée, nyan tikoh lam ateueng ka jimanök cuco, abéh jipeusaho padé nyang kana. Nyoe kheueh geupeupoh-poh haba di dalam panton, supaya rihon tateupeue makna. Peue nyang geuneuk peugah lé ureuëng awai, geupeuteuntée keu geutanyoe dumna, nyang bahwa jangankan bak seumayang, bak jak u blang hana iéleumé, han sép syarat ngon rukon, han gét padé, bak seumayang hana geutueng. Meunyoe meunan, mandum beuna beuet meulalui momentum Maulidin Nabi, até nyang ka kreueh beuleumoh, até nyang beu-o beujeumot, até jiôh ngon ibadah, uroe nyoe beutoe ngon ibadah, aneuëk beuna lam dayah. Meunyoe aneuëk na lam dayah, lheueh seumayang seulalu jimeudoá, lheueh seumayang Maghrib, lheueh seumayang Isya dan lheueh seumayang Suboh, seulalu jibeuet jaroe, terus dibacakan akan doanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal